Busuk se kaham tini chwng oro phaimani. Kajuri Bulai Kokti Salno palaimani o jorao. O Kajuri Bulai Kokti Sal eba kha khamani Kokti Sal. Tei tinini Bible part no twi kisa salaina bagwi chwng oro kwthwng laikha. Nirok tamo bujio o Kajuri Bulai Kokti Salno twi? Jisu Gethsemani bolongo thangwi surimani rok. Tamni bagwi suri hwnkhe chini sumsokni bagwi, chwngno mwthangnani bagwi bo o swngcharo phaikha. Chini kahamni bagwi, chwngno mwthangnani bagwino bo Gethsemani bolongo thangwi surio. Abono chwngbo bo haikheno kwthar kubui khe tongnani, chini kha buino hamjagwi, khoroksa bai khoroksa hamjak lainani. Jisu Khristo no kroso rwphuru buma Mary naisigwi kama hai, chini khao bo kha khamwi chwng kha khamwi tongo. Oro kaisa kok sanai hinkhe o Palm Sunday, Palm Sunday jora phuru chwng Subrai Jisuno lamsokmani. O hathi kwtharni chengmani, chengmani a jorao. So, bwlairok tisaui, Hallelujah rwchabwi chwng Subrai Jisuno lamsoknai. Lamsokmani ulo chwng tamo khlainai? Bini loge chwng himnai. Abono chwng o Kajuri Bwlaini Kokti Sal. Abo chwng kha khammani Kokti Sal ba kha khammani sal hwnmani baksa abo khatungmani bo. Tamni hinba Subrai Jisu chini bugra wngwi Jerusalem bo phaiphuru chwng a jorao bono lamsok laimani. Bo je korai tua bai phaimani abo belai uanama singcha je korai tua kebo phano kaya khu. Amtwi korai tua no bo kaisa nokphangni aro rohorwi je borok kaya khu kebo aptwi nahardi hwn. Abo kaisa uanama singcha kai abo phunugo chwngno. Abo Kaitor simino abo hai khe bo bini abo hai samung khlai mano. Hwnkhe Subrai Jisu chini bugra chini mwthangnaisa. Abono chwng lamsok laimani tai ko omo o Kajuri Bwlaini Kokti Salo chwng. Oro chwng muitok khlaina nangmani hinkhe Subrai Jisu Jerusalemo thangna swkang Peter tei bini sagrirok tongphuru Subrai Jisu sakha, "Ang Jerusalemo thangnai, aro thangkhe borok ano butharnai," hwnwi sakha. Aphuru Peter samani kok nini muito tongo. Pitor gosiya wngmani. O Peter sakha, "Nono omo hai ta wng sitwng," hwnwi. O Pitor aphuru samani, Subrai Jisu, nwng bai nwng, bono bo samani hinkhe, nono jodi amo khaikhe ang bo nwng bai baksa no abo hai khe thwina nangkhe thwinai hinwi samani. Tamo khe chwng nukha Subrai Jisu aphuru sakha, nwng o tokla waitham, tokla kochiya sani ano waitham siniya hinwi nwng sanai hinwi sama bo chwng khwnao. Hwnkhe amtwi rok chwng nugo, hwnkhe abo kubui wngma bo chwng mukthang wngma bo nukha bo Jisu jokhon rom tlangjak phuru. Ya, omo haino jora jora phuru chini langma bo chwng Subrai Jisuno buini bwskango gosina muchungya na? Jodi buirok tongkha hwnkhe, Christian rok kwrwi hwnkhe, mani buirok tongphuru chwng Subrai Jisuno buini bwskango chwng gosina muchungya. Aphuru chwngbo Peterni omo haino wngkha. Wngkha. Nini abo haino chwng waisa wisu chwng sak sak phano abtwi wngo. Kwrwngsajwk jaga thangkhai chwng aro Jisuno poito khlainai rok, chwng sachwng simino bui khai poito khlaiya rok kwbangma tongkhai chwng aro o cross ni mari rina rong sidi lachio. Chwng rikhai ba bui tam hino hinwi chwng uansugo. Kintu abo no wngkha chwng Jisuno gosiya wngmani kaisa, abo bo kaisa chini wngkha. Chwng jephuru chanani nwngnani phuru ba chwng jekunu samungo buini bwskango chwng Kaitorno abo gosiya wngma abono chwng bono gosinai hinkhe to chwng jekunu samungono chwng Kaitorno abo hai khe borom riwi chini cross ni mari khlai chwng jeba samungo chwng yapri rina nango, chana nwngna nango je. Jesa phano chwng nugo. Hwnkhe chwng amtwrok khaimaya, khailaiya wngo, lachiwi kiriwi. Abo bo Kaitorno, Jisuno gosiya wngmani kaisa marino. O sadokjakmungno twi nwng mungsa sana muchungo? Ao Kaitorno bwswk khe satokka. Bono cross hilikma bali rwkha, sopreka, twi kwkha kha rwkha, angur bwtwi siring kha rwkha. Obono nugwi chini bwkha belai khe yokha. Ama Mary bo mono nugwino belai khe dukhu nangjakha. Aboni bagwino chwng Kaitorno hamjagwi tongna nangnai, Kaitorni dagimung twi tongna nangnai. Bo dagio ano hamjaknai borok, ano hamjaknai borok bo ang bai phaidi hwnwi ani cross bamwi phai, ani cross balwi phaidi hwnwi Jisu salangmani kokrok. Belai nangmani kokno bo. Subrai Jisu chwngno dagimani hinkhe je borok ani sagri wngna muchungo, ani crossno bali ani loge phaidi hwnwi. Sadokjakmung wngphuru chwng kebo abono gosina muchungya. Subrai Jisu chwngno phunukmani hinkhe nwng ani sagri wngnai hinkhe sadokjakmungno yajagwi ani loge himdi. Aboni bagwino chini borokni bisingo bo omo hai tongo. Khoroksa borok satokjagwi ba khoroksa borok kosto manwi tongkha. A jagao chwng thangyaui bini aroni hoite chwng ongkhorwi kunu jora bono chubayaui chwng chini borokni bwkha omo hai khe chwng unsulwi rok phaio. Abo chini wngthai kwrwi ta. Aboni bagwino chwng jototuk mansak bororok hamya chaya kwlai tongbo, biyal bipod kwlai tongbo, dukhu birman kwlai tongbo, bongno nainani, bongno chubanani bagwi chwng bwkhao tharnani nango. Chwng abono nugo, Subrai Jisuno je poito khlainairok, chwng Ama Mary ni kokno sai mano. Bo Subrai Jisuno okchuphuruni simi bwswk jwngjalo tongmani. A jwngjalo tongmani yagulo bono bwtharjaknani kiri bo kharmani. Aswk satokjakmani logi bo thwimani salo phano Ama Mary bini logi kakya. Bo thwiyasak jora achaiphuruni simi, okchuphuruni simi Subrai Jisu bai bini buma wngtwtwi phano bwsla thwi tongmani jora phano bo chini Subrai Jisuno bo kakliya. Hwnkhe abono poitoni mari wngkhana hai ma tongo. Samani kaham no o hati kotoro, o hati kotoro chwng tamo khlainai? Subrai Jisuno chini sadokjakmungno Subrai Jisuni thani tubui bini crossni lama twi chwngbo himnai. Aphuru le phainai bo thangwi bachamani salno chwngbo bini loge thangwi bachanani experience wngnai chini langmao. Jotoni langmao sadokjakmung tongo. Omo kwrwi omo hai khoroksa phano kwrwi. Kwrwi. Hai di. Abo sakni wngmano, khani wngmano. Sadokjakmung jotoni langmao tongo. Bono Subrai Jisu to bini kokno sao, "Ano rwktharnai borok ani cross no balwi ang ani logi phaidi," hwnmani. Chwng nugo, chwng poito khlai phano, waisa wuisu kai aswk kai jwngjal wngo, nok nukhung rogo, kulum kwsa wngo, aphuru chwng Subrai Jisuno poito khlai phano se kubuni o mwtairokno chwng abo da nang khna rokni baksa jaga chwng nugo, khlai laima bo nugo. Abono a satokjak phuru chwng soi maya ba abono a tektono chwng soi maya wngmani karon wngkha chwng Subrai Jisuno poito khlaisuk manyani bagwino. Bono poito khlaisuk mankha hwnkhe bo chini bagwi chwngno mwthangna bagwi aswk tekto birman manwi bwtharjakmani abono chwng muitu makhai bono kunu dino chwng bini kokno pokla khamu, chwng lama bo phergla khamu, hai ma thung. Jisuni lama wngma hai chini lama wngla. Tamo phano bahai sadokjakmung rok chini lama wngmani. Ao chini langma chwngbo bahan bwthwi gwnang borok chwng buini kaham naisik maya. Buini naithok naisik maya. Omo hairok jora jorao poito beljago chwng, abo hairok buino naslimarok. Naslimarok. Abo chini sadokjakmung. Sadokjakmung. Abono chini sumsok sak. Abono chwng Jisu Khristoni je Palm Sunday chwng khajuri bwlaini dino chwng bono lob laiwi, Kaitorno lob laiwi, bini logi chwng cross twiwi chwng Hallelujah rwchap laiwi chwng thanglainai. O hati kwtharni jora phuru chini sadokjakmungno bo chwng muito khlai, Subrai Jisuni sadokjakmungni loge yapharwi rwnai Kaitorno. Busuk se kaham omo. Buini omo haiya chwng Christian rok, chwng Christian rok sadokjakmungno twino mwthangnai hwnwi chwng poito khlai. Abono chini lama, mwthangjakmani lama wngkha satokjakmani bisingtwi Subrai Jisu bo sakno abo hai khe Kaitorno yapharwi bo rima haino chwngbo bini a lama, bo je phwrwngmani, phunuk kwlangmani, a lama twi chwng satok bini man twi tongwi bono poito khlai tongkhaino chwngbo a mwthangjakmani lamano mannani hwnwi chwng poito. Busuk se kaham chwng salaimani kokrok. O Khati Kwtharni chwng chengphuru, o Palm Sunday ni salo Kaitor chwngno chubathung. O Hati Kwtharno twi kaham khe palailaina bagwi, Hati Kwtharno kaham khe palailaina bagwi, kaham khe palaimani bisingtwi Kaitor chwng jotono bini hamari bai supungnai. Busuk se sadokjakmung kha phano, bini phan bai a sadokjakmung jotono yajagwi Kaitorni a phunukmani lama twi himnani phan chwng joto manai. Kaitor chwng jotono chubathung. Hambai jotono. Hambai.